Lɛeslama a Tafat. Ugad Ṛebbi a Tafat. Rfed aqerru. Awali ad xerṣum tiwali. Yak nekk ferḥeɣ mi kem-walaɣ. Sikked lferḥ-ik anda nniḍen. Nekk beɛdeɣ-k akken i yebɛed igenni ɣef lqaɛa. Amek? Ur teẓriḍ ara fell-am ay neqqim da? Ur d-tuɣal. Acuɣer i txeddmeḍ akka a Tafat? Ilaq-am ad teḥṣuḍ, si zik ur kem-iḥemmel. Zgiɣ ssarameɣ ddunit-iw yid-m ad tcerreg. Iniɣ kan ṣṣeḥ, ɣas ur s-qqar nekk d asirem-ik. Ul-iw yewwi-t wayeḍ. Tura fehmeɣ. D alxax n yimdanen. Mi yečč imekli, ad iḥebber i imensi. Ali-d a nni-m a Tafat. Ixir-am ad tiniḍ akken i m-yehwa. Ad tettixreḍ i lfuḍa d umenni. Win bɣiɣ yebɣa-yi akka. Ǧǧiɣ-ak lehna. Amek, tefriḍ-tt-id yid-s neɣ mazal? Leɛnaya Rebbi anda i tt-id-teffer. Ulac akken ur s-tt-id-tewwi ara, ul-is i d-yempawel ara. Acḥal n wid yettaqesden tugi-ten, aql-iyi teḥdayin am nettat. Yernu aqerru-is deg lqaɛa tettawi. D amendil d lfuḍa i tettlusu. Iṣḥa. Takkart, takkart, ad nɛeddi, takkart. Yiwen ad taddart-ik. Allô? Ɛeslama taɛzizt. Dayen, ur nessawel ara, ur d-tessawaleḍ ara. Ɛeslama-k. Ça va? Ur d-yeɛǧib ara ṣṣut-im. Anda telliḍ? Aql-iyi deg uxxam n weltma. Amek ihi, ad nẓer azekka? Bɣiɣ, meɛna ur zmireɣ ara. Setḥaɣ ad k-in-iniɣ. Ayen ɛni tettqesdeḍ? Awah, mačči d aya. I k-d-iniɣ kan ass-a, ur sɛiɣ ara d acu ara n-lseɣ. Ad d-iniɣ d aya, ah ya ccuq, ruḥ-d ala rrwaḥ, am-d-aɣeɣ ayen m-yehwan. Ihi ma akka je suis partant. Dɣa fliksi-d akken mi wwḍeɣ ad k-in-d-wwiɣ. Ok a leɛmer. Lqaɛet, iffeɣ lexbar iḍelli di taddart. Di tala tlata tlawin i heddrent fell-aneɣ. Ih, d acu s-tenniḍ? Semmeḍ-iyi, amzun ur tesliɣ. Oh, ur tecliɛeḍ di ḥedd. Ala kemm i yi-iceɣben. Ula d nekk ugadeɣ fell-ak a Mḥend. Ur ttagad ara. Tcuddeḍ ɣer ɣur-m akken tcuddeḍ ɣer ɣur-i. Teẓriḍ ul-iw amek i kem-iḥemmel? Akken tḥemmel Tiziri lqaɛa. Fehmeɣ-k, nemwalaf, ur zmireɣ ara ad k-furqeɣ. Lexyal-im dima ɣur-i yettnusu. Fell-am kan i yi-d-iḥekku. Yeqqar-iyi-d ad nezdi axxam di sin. Ncallah, ttḥadar iman-ik, ttḥadar yemma-k, d tina i d ṣṣeḥ. Maɛlic, maɛlic i tagi-nni. Ad k-d-ceggɛeɣ yelli azekka, ad k-terr d yimri. Ncallah, mais ur tqelliqet ara iman-nwen, a Dda Xlifa. Fatiḥa, ḥbes, nɛam-d ḥbes. Wellah ar ack-itt tagi, yak nniɣ-ak ulamek ad d-hedreɣ yid-k. Ur yi-ttabaɛ ara, nekk dayen fiancé, teggumeḍ ad tfehmeḍ. Fiancé? D acu d wakka a Fatiḥa? Ur yi-tesseɛlmeḍ ara, safi d aɣdar. Akken i k-yehwa fhem-itt. Nekk xedɛeɣ-k, ad xemmeɣ ddunit-iw, mačči d kečč ad ttṛaǧuɣ. Beddel ṛṛay, ma ulac ad tendemmeḍ. Aql-i ɛeggneɣ-am-id. Ad ndemmeɣ? Beddel kan kečč ṛṛay. Nekk snat n ssmanat i mazal ad dduɣ. Ruḥ ad d-twaliḍ lmektub-ik anda nniḍen. Mazal snat ssmanat ad teddu. Ih. Tɣileḍ ad tedduḍ kan akka d tislit s iṭaksiyen. Iḥṣu ma ken-isɛedda ara cemmek. Yerna ala ass-agi d-tneṭqeḍ ɣur-i, ma ulac ad k-gezmen watmaten-iw, wamma fiancé-inu lukan ad isal, ad k-yenfu. Ṣaḥit a Fatiḥa, umbeɛd ad tesleḍ yis-i. Salam ɛlikum. Ɛeslama. Wakka Félix. Ar ɣur-k? Ači ɣur-i. Ar temcumt-nni daɣen. Acaman iman-ik a wlidi. C'est bon. Akka tuɣaleḍ. Ayen akka tɛeṭṭleḍ a Xlifa, yak d lxir kan i k-yeṭṭfen? La, d lxir kan, ur tessineḍ ara. Nnas-d Kamal si Fransa. D acu i k-d-yefka, d acu i d-yewwi? D acu i d-yewwi, d acu i d-yefka? Yusa-d ɛeslama-ines. D acu i d-yewwi? Mazal akk iqeɛɛed ar iman-is, d acu i d-yewwi? D acu i d-yewwi? D ayen kan i tessneḍ, ḥaca kan acu i d-yewwi. I Tafat anda tella? Attan deg tkuzint. Tura kan ad d-truḥ. Tafat! Tafat! Nɛam a yya, aql-iyi. Yya, yeḥwaǧ-ikem baba-m. Ɛeslama-s a yelli. Azekka ma yebɣa Rebbi ad tedduḍ s axxam n Kamal ad t-txedmeḍ. Atan yusa-d di lɣerba. Yerka, acḥal ayagi wacu iḍallen ar ɣur-s. Deg wasmi i iruḥ wacu iḍallen akk ar ɣur-s. Ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ a baba. Azekka sɛiɣ les cours. Les cours-inem ur futen ara. Tzemreḍ ad ten-terreḍ ass nniḍen. Ayen, d acu-yaɣ? Isem medden ɣezzif, d acu ara s-inin mi ara walin yelli-tneɣ truḥ s axxam n Kamal? D kemm i iḥekmen neɣ d nekk i iḥekmen? D awal iɛeddan ar kemmini. Nniɣ-d ad truḥ, ad truḥ. Win iɛussen lehdur n medden, ur ixeddem acemma. Yernu ur zmireɣ ad ruḥeɣ weḥd-i. Ad dduɣ yid-m, lxir sen i yezwaren. Lxir belxir. Wa Kamal! Wa Kamal! Wa Kamal! Oui! Tzemreḍ ad tṣubbeḍ dqiqa, neḥwaǧ-ik. Ad ig Rebbi d lxir. D lxir a Kamal, d lxir. Aql-i-n jari. Azul fell-awen a les jeunes. Acu akka ken-id-icqan? Lxir kan. D lxir a Kamal, d lxir. Neqsed-ik-id kan ɣef yiwet n temsalt, ala kečč i izemren ad ɣ-tt-id-tefru. Ma zemreɣ, ma zemreɣ, pourquoi pas? D acu-tt temsalt-agi ihi? Ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ a Kamal a gma. Neqsed-ik-id ɣef temsalt n les visas, ma tzemreḍ ad aɣ-tḥamiḍ. Les visas? Les visas, anɛam, ih. Tura nekk ccɣel-agi yexḍa-yi. Umeɛna sɛiɣ tamusni. Sɛiɣ yiwen uḥbib-iw, netta ara wen-d-ixedmen l'affaire-agi-nni. Akka, aẓer kan. Ma txedmeḍ tamsalt-agi, nettesser akk lxir. Mais beṣṣeḥ ilaq ad teqqim dans le secret. D'accord, ok. Ilaq gar-aneɣ ad yeqqim sser-agi-nni, axaṭer leḥwayeǧ-agi ur leɛɛben ara medden yis-sent. Yerbeḥ a Kamal. Ma d iṣurdiyen a Kamal, xas kkes aɣbel, y a pas de problème. Justement, dɣa, han thedreḍ-d ɣef iṣurdiyen. Ḥwaǧeɣ kul yiwen deg-wen ad d-yawi l'enveloppe i yiman-is, daxel 50 millions akked lpaspuṛ-ines. Ok? Ihi azekka tameddit ad k-d-nawi akk ayen teḥwaǧ. Justement, très bien. Ok, a Kamal. D'accord, ok. Nemsefham? D'accord, a Kamal. Ur nettuɣal ara deg wawal. Yerbeḥ a Kamal. Très bien. Au plaisir. Ar azekka a Kamal. Au plaisir. Alḥemdulillah. Tawwurt telli. Amek akka-agi? Ur yi-d-terri tawwurt. Mačči tettwaṭṭfeḍ, yernu yeffeɣ-ik leɛqel. Tasarut deg lǧib-ik i tella, ɣas ur telliḍ ara iman-ik. Berka ya Duri! Ad teẓrem lmeḥna, ha? Ur kem-teǧǧi ara lǧirat-ik? Anda i sskeṛ-nni? Leɛqel-ik, i wagi d acu? Ṛebbi d nnbi deg-k a Ibṛahim, ur d-qqareḍ acu k-yuɣen ass-agi? Ur d-yuɣ acemma, ur ttara wali. Ah, iḥeqqa, ruḥen-d ad gezmen deg trisiti. Eh, ad tt-gezmen? Ad tt-gezmen? Yefka-yak akka wul-ik. Ah, ur s-teqqareḍ akk d axxam-ik. Nekkini ur yi-terra tmara, ɛyiɣ ad ruḥeɣ ad k-ǧǧeɣ aḍu. Ur ǧǧa ara nekk axxam-iw, nniɣ-am-d 3 cchur-agi ur xellṣen ara. Reḍlen-d, ḍebber aqerruy-ik. Nekkini ɛyiɣ d tmucuha-inek. Ihi ma akka, azekka ad ẓreɣ Kamal i yi-d-yerḍel. Kamal, terqeḍ deg zzedwa, ay argaz. Acu n tuccuḍ ad d-iniɣ? Kamal, yif akk irgazen n tmurt-a. Tismin tasmin seg-s. Yernu berka awal, ah. Dɣa ad k-ssehzaɣ akk deg lexla-agi-inu. Yerna xemmemeɣ aseggas-agi. Tenna-as-d a win ara tt-ikerzen. Ur ttxemmim ara akka. Win ara ineqcen, win ara ikerzen, win ara yeqqnen, ad tt-id-awiɣ d nekkini. Ihi dɣa très bien. Wagi mačči akk d aɣbel a Kamal. Aha, dɣa tekkseḍ-iyi ugur-agi, dɣa très bien yakk. Ama tenna taqcict-nni n ttut, ad tbuṣa daxel-ihi. Anef-as a wlidi, axxam atan yerka akk, acḥal-agi i teǧǧiḍ atan tegẓeḍ deg-s. Anef-as. Fell-as quand même. Oh, ur xeddem ara akk annect-agi, yemmut yakk. Yerna. Anɛam a Kamal. Wellah xemmemeɣ. Wellah ad as-tefkeḍ. Ala. Ala. Aḥeqq Rebbi, aḥeqq Rebbi. Wellah ad aɣ-teṭṭfeḍ. Efk-as tadda ayen i s-yehwan, efk-as. Yerbeḥ akka. Ah, quand même. Allah, wa akka tecqiḍ iman-ik. Testahleḍ kter. Wellah ulac aɣilif, normal. Azul fell-ak a mmi. Ça va, tura? Lḥemdullah. Lḥemdullah, iga udem-ik ccuq-awen. Hadi ixeddam. Akka am Rebbi, c'est bien. Ahan ad d-iniɣ, terriḍ la licence-inek. Acu ara txedmeḍ a gma Murad, on n'a pas le choix. Sserseɣ les CV-inu partout, ulac lexbar. Sɛeddaɣ les concours. Lɛerḍ, des fois, ar ferqen les postes s lpiste. Ya ziɣ ad ḍebbreɣ fell-ak. Anɛam? Amɛellem-nni ɣer ɣur xeddmeɣ, han yeḥwaǧ ixeddamen. Wellah ma txedmeḍ-iyi tagi a Murad, ma ttuɣ lxir-ik. Mais d acu ad tiliḍ bien droit. Aḥya Murad, tessneḍ-iyi normalement nekkini. I lecɣal-ik? Sani wwḍen kečč d Tafat? Tafat fiḥel ma nniɣ-ak. Teẓriḍ akken i d-neddukel si lycée. Tafat d ccbaḥa n temẓi-w a gma Murad. Walaɣ-tt ṣṣbeḥ nettat d baba-s. Twalaḍ-tt akk d baba-s? Anda? Anwa amek? Tɛedda s axxam n Kamal. S axxam n Kamal? Acu tt-yewwin s axxam n Kamal? Ula d nekk ur ẓriɣ ara acu ara texdem deg uxxam n win. Tagi ur tt-yeqbel leɛqel-iw. Tesnedfeḍ ul-iw a gma Murad. Ah, tesnedfeḍ ul-iw. Ttxemmim ara aṭas. Axeddim-ik, lexbar sɣur. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma Murad. Awa. Tafat s axxam n Kamal. Jamais. Awa. Ɛerf mliḥ tmazirt-agi, a Kamal. A Kamal, iḍelli anda i twalaɣ tlata warrac ruḥen-d ɣur-k. D acu bɣan ugaden ɣur-k? Ata mi waysa Rebbi nekkini, Dda Ibrahim, ad ferruɣ timsal n taddart. Awgaden ruḥen-d ɣef lproblème-agi n tlisa. Akked les problèmes akk n village. Tiktak qqaren wagi yuɣal sya, wayeḍ yuɣal sya, ur fhimeɣ acemma. Yernu dɣa, ur tqamam-ten i Yidir. Acu ara k-d-yawin n wayen yelhan, n wayen n diri? Wina, baba-s déjà, ccib n leɛmer-is, la yettabaɛ tilemẓit. Tečča-yas akk idrimen-is, axxam-is yeǧǧa n ccer. Ulac fayeg ad d-thedrem, thedrem-d ɣef tlata-nni iɣerdayen. Surtout bu tqamumt-nni n Yidir. Lemmer ttafeɣ, ur tettwalit ara akk wallen-iw akk. Yerna i tlata yid-sen, i znuzuyen nekki. Deg ussan-agi, wellah ad ruḥen ad nedmen. Yernu dɣa, keččini, acu ad d-terfeḍ labada n wigad-nni? Ad sen-tettakeḍ awal. Acu ad d-tawiḍ ɣur-sen lfayda? Wellah a Dda Ibrahim, ma zemreɣ ad ten-refuziɣ. D arrac n taddart-iw, xedmen-iyi confiance, dɣa skecmeɣ-ten-id s axxam-iw. Acu ad xedmeɣ? Aya tura beddlet-aɣ awal kra wa nruḥ. wul-iw, la t-ttwaliɣ yettezzi gar wallen. Ayen? Meslay-d ɣef wayen yezzin gar-aneɣ. Lxedma-k, melmi ara d-terzuḍ s axxam? Bɣiɣ kan ad ẓreɣ, d acu kem-yewwin s axxam n Kamal? D baba-k cerken-iyi s lexyuḍ, uma yemma tugi. Ssiqeɣ-as-d axxam-is, imir yefka-yi cwiṭ iṣurdi. Ad k-ten-in-fkeɣ. Ur ḥwaǧeɣ ara. Ayen akk ara d-ikken si lǧiha-s yumes. Ayen? Nekk ur ẓriɣ ara. Iɣil s yidrimen-is ad yaɣ adrum. Ini-as aɣ ayen i k-yehwan. Dayen a Mḥend, nekk yid-k nemsefham. Ẓran medden annect-a acḥal aya. Iles-iw, ɛerqen-as ula d lehdur. I d ak-iniɣ, ad n-heggiɣ imawlan i lexḍubegga. Dɣa tikkelt nniḍen, awi-d lexbar aqquc am d-inin imawlan-im, nekk daɣen.